Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So iman to mga bangsa ko, mga oripon Allah, na sa itanong matatamang ko hadith, ika-10 agutlo hadith ko ditano di pamagusain al-arba'un an-nawawiyah. Ika-10 agutlo ika-10 2. Malish. Maaf. Saya tanong ko hadith ika-10 2. Urian yan nasa itanong ko hadith ika-10 agutlo insyaallah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nih. Miya katita yang ku Abu Hurairah radhiyallahu an nya suatun sallallahu apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tigyan sa toos kapiyaw kapapagislam utaw upamana pad sa toos akapi akamu muslimir ka nagyang kutuwa tarkuhu ma la yani sa iko kibubugak niyang ko diun pakanggaya guna kibubugak niyang ko daaki susupunian nun kibubugak niya sang kutuwa galabak kataro kada ba adna kakuan yan nun aguna away yuto yung maana ini tiguto Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayh وقد جمع النبي صلى الله عليه وسلم الورع كله في كلمة واحدة فقال من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Sabna Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyatimo yan upamana miyatim belian ang kuta kapananggila sa iko sasatag akatero sa iko katero niyo sa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani agyuto so pad sa toos kamu muslimir ka upamana kapipiyapiyain ka ko kabubuling ka muslim nang kuta kibaga ka nakakudir ka pakanggaya guna fahadha ya'ummu tarka lima la ya'ni min al-kalam nagina nakerang ko miya so lang wada aki kiugupian raka guna malagid suka tero malagid suka pangilaylayan kapamamakingan malagid suka lalaka wada aki umpanyan raka upamana suka lalaka udin apian degan psungan kana baad na kiumpian nan raka kana baad na kinggaynian raka guna saging utasungan raka nagusulang wa kau gitu-gitu ka malagid sumarayag anto ka masulan na basta adir ka pakanggay aguna agyang kutwa galabak katero anta aka galabak na ayad na mapian agyang kutwa kapananggila iron ayad na mapian agyang kapananggila iron ka paduto ko kabubaling ka udi nakatataro tupir ka sa iku kabubaling ka muslim Nagyan kaya hadith ika-10 agudo mi aloitan na adan sebutan tanu saya baganayron fa ayatrukal muslimu ma la ya'nihi min al-aqwali wal af'ali min umuri ad-din wad dunya baganayron na begakan naka ibegak muslim sudiun pakanggaya guna si ko katero udi na si ko galabaka balagid si ko makapantag ko agama adir ka pakanggaya guna adna igira adir ka pakanggaya guna balagid si ko makapantag ko dunya adir ka pakanggaya guna wa mimma la yanbaghi wa mimma la ya'ni wa yanbaghi tarkuhu napad sagyong kuto adir ka pakanggaya guna na al-as'ila allati la tufid so mga pakay sa adir ka pakanggaya guna ibarat yan nagyang iya pakay sa ay pupagi sa iran andas wallah sa iko dan yan pankapangadan sa iko mga langit na gusto iko mga lupa adna mga haditham yang aloy sa na mga sumbagyan ugay na ino mga rip pakanggaya ka aguna agyang kuta katakawin kaon pakanggir ka aguna gyung utak ato kang ngon o di na siyo so kisen ka kumigagayb saman na Islam ay pagisa ka makapantag ko agama so kisen ka kumigagayb ino mga di pakanggir ka aguna anto na mga di ibuntalo lagi di agi algina nakatan ka migagayb nadir kanan pakanggay aguna nabaga kan kanan padiyam pan ad-dukhulu fi khususiyatin nas nagyang ko ta kapanal sulding ka ko mga privacy o mga tao peray sukay nga peray karumanga peray wata ka ando na igalabak ka pira ka oras sidinggan ingalabak langon na yan na kabtuan sa privacy o tao na diya ka ini pakanggaya guna ubang nga ini pa kaisang pagaring ka muslim so ay mapiyar ka na bimbagak ka ini bagian ka iya subhanallah bagian ka iya sama sa taniman to apya so upamana adni gira mga pakay diton masusuata ikinana adna pakay sa diton masusuat anda ka sumiyong lagi dua ya kapangisa iya na reporter
Agito na matag ka upama ginawa layaw ka upama ka na pagmaan ka na di nga mapagma ka di ka man makapumra ka. Oy, nagito na mga privacy ito o mga tao, di patot ubang kapagisiin. Kada nakapakanggay niyan, rakaaguna. Oy, di rakapakang piaging utwa, sembag pa makamasembag niyan, o pire karuman yan, pire wata yan, pire sukay niyan, tunay galabag yan. Basta kasi panugangan yan, pangingisi na kasi agi ito. Apakamura ka. Kanyan katutukaw, isubitad ka. Di, ha? Na, so kailangan na may nangatanap na badban sa giyong kutwa, di rakapakang gayaguna na giyong kutwa, sobra akatero miya kadakal kay katero daagunon fudulul kalam fudulun nazar udi naging utas sobra kapangilaylay sa barang-barang pakasuldo naging uta kamantay sa barang-barang o fudulus simaa aging uta kapamakinig sa barang-barang adi da aking gaynian lagi do pa mga music uli na sa mga upaman naging uta subhanallah ilidas tanurun Allah subhanahu wa ta'ala igira na ad pa naman siya mabubaya sa ging uta mga jokes mga kasandugan makaokit sa video lagi daging kaya mga maranaw mga ad na mga blagiron nakasandugan akadakla na di rin ipamanaroon na igira kaya may sobra na diya kimapiyah way ubang kasan susupun na ginawa nga ubang kasan ilang agyang ko ta oras ka. Pag pinasabot na nun sa'yo na ay yanshagila bima ya'nihi min al-aqwali wal-af'al min umuri ad-din wa ad-dunya. Sabab sa agyang ko ta, kaya upaman na to o sa kabubaling at ito Muslim, nagyang ko ta, kibuga ka na ako, dir ka pakangayaguna. Sa mano to, na si ko kabubaling ka Muslim na kailangan so oras ka, so kataro ka, so pangilaylayan ka, so pamamakinagagan ka, na siyang ka mausar si ko, pakanggayar ka aguna. Bata dilaburun sa giyang kaya kang udair ka. Giyang kaya kang udair ka na langon o kabayaan kang galabak na si iko. Uriyan mo tawfik wa Allah subhanahu wa ta'ala na inshallah nakakuha nga. Ipungulalan ka. Okay. Kabaya ka, maganad. Mipungulalan ka, kang udaan ka. Kabaya ka, mamatya sa kitab, mipungulalan kang udaan ka. Kabaya, langon o pa ma, si iko kabubalingap na kang udaan na. Adna bagriya na kagagang kay ni. Wal muradu annahu idha tafarraga al-mar'u mimma la ya'ni. Fayambagi ishgalu nafsihi bima yanfa'uhu min umuri ad-din wa ad-dunya. Sama no to na aya sabab upama di ka pakanggalabak sangkot ada mga balinian, ada mga pakay diyan. Nakagisabab sa saka na aawa na ka nagutatalikodon ka agyang uta mga galabak papata pakanggayar ka aguna. Oy. Na aya pinaka mapi apanggalabak na pakanggayar ka aguna na agyang uta simba panunuatan ka Allah subhanahu wa ta'ala lagi sa mga paliugat asimba anto ka mga sunna asimba naginan ipinaka mapi apunggulo la ka sa agyang uta oras bata dila boron igira mababakan ti agyang uta oras ka. So setan no tumugalin sa agyang uta hadith ay ikasapulago tulo hadith عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. Miyakatita yang ko Abu Hamzah askanyan su Anas khadimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi didin matarotop so parat yaw isar kano di katarotop so parat yaw isar kano taman sa di kabubayaan o pamana taman sa ding kabubayaan so lagid o taman sa ding kabubayaan ko pagaring ka so lagid o kabubaya ka ko ginawang ka o pamana kabubayaan ka sangkot wa ginawang ka so kamapian na kailangan kabubayaan ka mambuto ko pagaring ka ang makakuha sa lagid ang kutwa kamapian ang mapapadalam ka ibarat yan morita ko na sa iko kabubalaya ka na morita na uwad na pumagapalay na kailangan kabubayaan ko kiran ang kutwa bubayaan sa ginawakan kabaya ka na mimbuloy ako sa morit sa Saudi na agyap kabubayaan ako no na kailangan mambuo kabubayaan ka sa mga morita mabaloy siran ang mga morit sa Saudi oy giyuto ikakatarotop o paratiyaw mapaparatian si iko Allah subhanahu wa ta'ala saka mo tumambu pa makasi iko kandegan-degang o pa makasi iko mga business na o miya katamo ka ko ibarat yan Allahumma amin Allahumma amin o miya katamo ka ko sabab sang kota business na ay mambuo kabaya kan na makakuha siya ito sa kapakatamok makuha yan mambuo yung kota o kita kapakatamok okay na kanaba ayamaanaw to na ubang kaon bagan su tamok ka ubang kaon bagan su kabubaling amoret o di na upamaka saka na miya kapangaraw makasama pi abai
na kanaba ayaman auto na bang kambagan si karong mga sagyang goto layo ka ginawain ka agyo tikap kubuingon di riba tuto sabut ayaman agyong ga hadis na sunganin mapapadalam merka mapia ay ini kabubaya ka sa ginawang ka ibarat yan na may kapangaro maka sa mapia bubay hafidha o di nanganinsan asar mapia paparangayan na bubay na may kapangaruman kon na sa mo tagay pangaruman ka amya tanggad sa ginawang ka ini pakapia ginawang ka na kailangan na kabubayaan na kamambuko pagaring ka aaya mapangaruman yan nagyong ko tumambu ang mapia bubay pangiling ka sa ukit mambu ay mambu ako niya upama na yung ta pangninta kaya siya kaya na mga pangaruman mo sa mapia bubay sa lagi da kaya pangaruman ka na sa mapia bubay lagi dito kana ba aya manaw bubay ka ko pagaringan na kina kabubay ang pagariya ka ng Muslim na kateso ka rumaka narkad pangaruman mga Koreano ka talaga koron riba tanan asabut kana ba aya maanaw bubay ka ko pagaring ka Muslim na bangkon baga nagyong kutwa kami mili ka na makukuha ka ini pangalimor ka wallah inunta na sa kana aya bubay ako na makakuha mang busa lagi agyong kutwa limo ay nibger ka Allah subhanahu wa ta'ala o pa makakambagi-bagi na di sa di bagi-bagi na makakuha ko na pakatuko nga sa pagaring ka katay pagaring no di sa di bagi-bagi mga lagi diya ana peduto sa bubay ka ko pagaring ka na sububaya si ko mga Muslim na duy pangkatan Baganero na ay yuhibbahum walakinahu la yuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi. Kabubayan kasiran ang mga Muslim o gaid na kanabang ka kiran kabubaya iso lagi dukap kabubayan ka kung ginawang ka. Pamanap kabubayan kasiran din. Okay, kabubayan kasiran din. Nagyuto so kabubaloyin ka ang Muslim. Kabubayan kasiran ang mga Muslim siran o gaid na so makukuha nga mapia na di nga kabaya o basiran mamumaka sa mapia. Okay. Sama na ito na siya kabumat at sa gingon kabubayan kasiran okay na di nga kabaya o basiran makakwas sa mapya sa lagi dumakukuha nga mapya. Kana ba kalabati ang kutwa kamapian makukuha nga pa makatiro na kakira na giyo kitian. Kana ba kalabati? Dad na kalabaton. Oy. Na ginani paganay pangkatan yan. Ginani paganay pangkatan yan. Ikadua pangkatan yan naging kutwa ay yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi min al-khair. Giya supaya magusita no kabubayan ka ko pagaring ka so lagi if kabubaya ka sa ginawang ka upama na if kabubaya ka sa ginawang ka agyang ko to kaya riskir ka wallah na kabubayan ka mambuko pagaring ka agyang ko to kaya riskir agyang ko to ka riskirun wallah subhanahu wa ta'ala away if kabubaya ka sa ginawang ka kaya pakato na ka sa business ka na kabubayan ka mambuko pagaring ka Muslim apang na tamang buang makatoon sa business yan sa kanaba ayama na to na ubas so business ka na ubang kon bagan agyang ko to business ka kana ba gyud imanan yan pinakamapurok man ito'y pangkatan nagyong ito ithar pinakamapurok ito'y pangkatan kana ba gyud bandingan tanong siya agyong ito ipumbagay nga ko pagaring nga sub kabubayan ka ada arwar-arwar na salakaw to bubaya salakaw to gyud pinakamapurok pangkatan ko bubaya giina o paman na kabaya ka ko pagaring ka amakuan yan sulagid o makukuwang ka makang gigi mo sa lagid o gigimong ka ibarat yan na ad na iPhone ka ad na laptop ka na upama na mitititi ka mo sa puso ka uba bumamumapagay po siya kaya uba bumamumapagay siya kaya na lagi dinan wa inna min masawi il khisal wa shana'i il akhlaq an tara ba'd an-nas idha ra'a ahadan 'indahu khairun wa ni'mah yaghdab napad sa gyang uto mga rarata paparangayan naigira na adna taw ay gira miyelay niya supadiyan adna ini pangalimun wallah adna ini rizkirun wallah subhanahu wa ta'ala anap kerarangitan adna mga tawa mga lagi dinan namata siya kito o pa man namiyakak pa siya kito sa lagi dito ino si ibu siya kito imiyakakon ino da kurun makambagian mga lagi dito kerarangitan oy udin nap kasiiban wa yadhiqu sadruhu giyang ko ta pa man na mapanduto sa ginawa niyan asya kaya ito na rinisken wallah sa lagi diyan nasa na daw kunyan risky mga lagi dito na padana sa marata paparangayan inong tana padanan ko lalan kapakasiig ay sung sa giyang ko to sigin ka agiyang ko to pagaring ka Muslim okay mihalay nga sa pagaring ka Muslim ad ini pangalimun Allah subhanahu wa ta'ala ad ini riskirun Allah subhanahu wa ta'ala napadsang ko to karata parangay na upang maka saka na kerangitan ka o di na da ka masuat o di na lagi do mikra ta ginawang ka lagi do miya kapanapan sa ginawang ka upang na ino to siya gi uto upang ino sa kan de mga lagi do to
di kerata ginawa ka na padana sa mga rata paparangayan oy na aya supaka odi na suranga ububaya na giyang kutwa kagwed na sa Islam na an mambu kagwed ayuhibba fillahi wa yubghida fillah giyang kutwa adna kagwed apara ko agama adna kagwed apara ko Allah upama ka adna bubay apara ko Allah na an mambu kagwed apara ko Allah ibarat yan kebubayan nakasasi ko kabubali nga Muslim kebubayan nakasasi ko di nga di ka panambuyang na ino kas kakagweden ini kagudak sa kakagi adna kakagweder kasi ko agama adna di nga di ingalabag na kwan ini kagudak sa di nga di ingalabag sa bid'ah lagi daging kay mga pagrita ng mga Asy'ariyah di ingalabag sa mga bid'ah na gingay mga Sufi gingay mga Syiah sukagwed tan ukiran o pamaka sukagwed tan ukiran na simbaw to sa ikwagama to na gumay Islam apa duno to kanabo uno to mapupukas oy kanabo uno to mapupukas ay no tanong siran di no tanong di pamagusaya sa mga tindag mga ribat kaan siran papakatanud oy kagyuti pure bubayatan ukiran na mapakay ng katanong siran sa gyung to karibatan niran mga lagi dito ibarat yang panagyang kutwa barasina tekaw pare riba na inong inip kagweden api apa na yang Muslim agyang kaya mga tao di sa ding galabak na inong kap kagweden kakagian na masusugo kira na ip kagwed agama tano agama Islam oy na inong kap kabuay siya kito kabubayan ng siya kito kakagi di simbayang kabubayan ng siya kito kakagi di mangwasap kabubayan ng siya kito kakagi barasad kap kabubayan ng siya kito kakagi mapia paparangayan okay, naupo na may bubaya kagaya kito na kabubayan ng siya kito kakagi suruyan kabubayan ng siya kito kakagi tekaw kabubayan ng siya kito kakagi paririba kabubayan ng siya kito kakagi drag na riba tagyang kutwa bubaya ka aya patot raka amatampar ka na gyang kutwa kagwed sa gyang kutwa tao adiru di inggalabak away nakanaba iya manaw kikagwed na kaon na ba nga taliko di dipindi o pa maka sa gyang kutwa kipapantagan na kaon na papagusyating ka na o di kawasyati o di kawasyati ka upama na ubangkan sa pare na baden miyakala na dingkan sa pare okay na upama ka sa paran ka na baden miyaka ito o di na baden miyada nasa parin ka nagwasyating ka pagariakan ang Muslim okay na dar ka mapatot ubang katali ko di sa tarotop kakapa kaya sa giyang utwa kalalalungan niyan kapag kaya giyang utwa galabakyan na upo ng katali ko di na baden miya gumarag baden miyakala agiyang utwa upama na di na galabak na marata na diyo to kapakay sa iko kabubaling nga Muslim kaya apyapan ipkagud ka na kaya ipkagud ka na gyang ko tagalabakyan amarata na sububay akaon atito malalamba na aya kabaya ka na mi opama na mimblagyan mi pukas sa yan gyang ko to amarata agalabakyan so apya sa tanong bugya tago isa diyan ka balasan kanunun Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklaman piya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh